Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахадеи Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы иргаз аиааира 75 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы адныҳәаларатә шәҟәқәа еимырдеит. Аиааира амш, маи 9, аиашара ҳаракны ишьҭызхуа ныҳәа хадоуп. Ари амш иаҳзеиԥш ныҳәа мацараны акәымкәа, Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы иҭахаз аибашьцәа ахьчаҩцәа иргәаларшәара мшны иҟазаауеит. Ԥсра зқәым миллионҩыла асоветтә уааԥсыра аԥышәара дуӡӡа иахысит. Адунеи афашизм иацәызыхьчаз Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы аиааира еицызчаԥаз ҳабацәеи ҳабдуцәеи рфырхаҵара Аԥсни Урыстәылеи рыжәларқәа реиҩызара иашьагәыҭны иҟоуп ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Владимир Путин иааишьҭыз адныҳәалараҿы иаҳәоит. Ари аныҳәа шьахә азгәаҭо, афашизм иаҿагыланы ақәԥараҿы афырхаҵара дуӡӡа аазырԥшыз ҳабацәеи ҳабдуцәеи ргәаларшәареи раҳаҭыри инарҵауланы ҳазнеиуеит. Агәра ганы ҳаҟоуп ашықәс хьанҭақәа раан аиҳабыра абиԥарақәа зышьаҭа ркыз аицхыраареи аиҩызареи ртрадициақәа ҳтәылақәа реизыҟазаашьа арӷәӷәараҿы ицхыраагӡа дуны ишаҳзыҟало. Иахьа ашәарҭара ӷәӷәа ажәларқәа иҭазыргыло аҿкы чымазарагьы ҳаидгыланы ҳшаиааиуа агәра ҳгоит ҳәа азгәаҭоуп Урыстәыла Ахада иааишьҭыз адныҳәалараҿы. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб дидикылеит атәанчаратә фонд ахантәаҩы Денис Гәлариа. Имҩаԥысыз аусутә еиԥылараҿы Денис Гәлариа аиҳабыра рхантәаҩы изеиҭеиҳәеит Аԥсны атәылауаа атәанчахәы рыҭара аиҿкааразы аусҳәарҭақәа имҩаԥнаго аусура, иара убас аԥкаԥсатә лагалақәа реизгара ахылаԥшра шымҩаԥысуа. Атәанчаратә фонд анапхгаҩы иаҳасабырбаҿы ишазгәаҭо ала, мшаԥымзазы аԥкаԥсатә лагалақәа еиҳа еиҵахеит иҟаз аҭагылазаашьа инамаданы. Атәылауаа рҿаԥхьа атәанчаратә хыдҵа анагӡаразы ареспубликатә биуџьет аҟны иазгәаҭоуп 137 миллион мааҭ шықәсык аҩныҵҟа. Уи иахьтә иахьатәи аамҭазы ахархәара азуп 115 миллион мааҭ. Аԥыза-министр Александр Анқәаб атәанчаратә фонд напы ианиҵеит араионқәеи ақалақьқәеи рҟны аԥкаԥсатә лагалақәа рганахьала аусура еиҳа ирӷәӷәазарц. Аҟәа ақалақь ахада иусқәа инапынҵақәа назыгӡо Беслан Ешба аколлектив идирдырит ҩыџьа ихаҭыԥуаа Леон Кәарҷиеи Асҭамыр Ашәбеи. Уважаемый коллектив, хочу довести до вашего сведения, что мною принято решение назначить заместителем руководителя администрации города Сухум, в принципе, известных людей в городе, сухумчан, которые так же, как и я, и как вы, я уверен в этом, любят свой город и будут и беспрекословно, и, разумеется, вкладывать душу во всю работу, которая им будет здесь, значит, вестись. Представляю вам Астамура Нугзаровича Ашуба, вот, и того, кого вы уже знаете, Кварчия Леон Гурамовича. Как говорится, прошу любить и жаловать, и очень надеюсь, что у нас получится слаженная работа. Задач перед нами много, вы сами прекрасно понимаете. И ещё раз повторюсь, что темп мы сбавлять не будем, только будем его наращивать. Беслан Фёдорович задаёт нам высокую планку. Я надеюсь, что слаженными общими усилиями мы совместно её выдержим. На нас возложена большая ответственность, как со стороны горожан, так и со стороны нового главы администрации города. Поэтому постараемся слаженно вместе, как мы до этого и работали, поработать для того, чтобы не самим себе поставить оценку высокую, но чтобы нам горожане поставили высокую оценку. Я очень горд и счастлив, что случилось так, что у меня появилась возможность работать в этом прекрасном коллективе. Сухум — это наша любимая столица. Хочу выразить благодарность Беслану Фёдоровичу за приглашение поработать в администрации города Сухум и поблагодарить коллектив администрации. Успех города без такого коллектива, как у нас в городе, невозможен. Впереди у нас очень много задач, поэтому нам всем надо вооружиться терпением, быть стойкими, сильными. Сейчас, в данный момент, хочу пожелать вам успехов в дальнейшей деятельности, нам всем. Урыстәыла зыҽзырӷәӷәаз аҿкы чымазара инамаданы атәылахьчара аминистрра иатәу иреиҳаӡоу аҵаратә усбарҭақәа рҵаратә процесс аиҭакрақәа аларгалеит. Убри аҟнытә, урҭ аҵараиурҭақәа ирҭоу Аԥснытәи абитуриентцәа аамҭала рҵара ааныжьны аҩныҟа ихынҳәыр акәхеит. Ари аус ацхыраара арҭоит Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара министррақәа. Аҭыԥан акурсантцәа ирԥылоит атранспорт ҷыдала, анаҩс азеиԥш карантин иахысроуп. Иахьазы Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҿынтә Аԥсныҟа ихынҳәхьоу рхыԥхьаӡара 180-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аԥсны акарантин рыларҳәаанӡагьы атәылахьчара аминистрра иааигәахо Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира ду аиубилеитә рыцхә аҽазыҟарҵара иаҿын. Ишьақәдыргылахьан имҩаԥыргараны иҟаз аҽазыҟаҵарақәа рыплан, аха акоронавирус ҿкы аламырҵәаразы иахьа уажәраанӡагьы ҳтәылауаа ирылаҳәо аԥкрақәа инарықәыршәаны аныҳәа мҽхакы ҭбаала азгәаҭара залыршахом. Аха убас шакәугьы, Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагоит еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Осуществляется сбор и обработка материалов для увековечивания памяти ветеранов войны, выходцев из Абхазии. Продолжается совместно с Русским обществом Абхазии, Музеем боевой славы имени Владислава Григорьевича Ардзинба, Агентством правительственной связи общенациональный проект «Книга памяти Абхазии». Ведётся работа по проекту «Возвращение», ориентированном на поиск без вести пропавших в годы Великой Отечественной войны, в котором активное участие принимают курсанты Сухумского высшего общевойскового командного училища. Также 9 мая состоится церемония возложения венков к памятнику неизвестному солдату. В частях и подразделениях пройдут торжественные построения личного состава вооружённых сил. Министр обороны поздравит ветеранов Великой Отечественной войны и военнослужащих вооружённых сил с 75-й годовщиной Великой Победы. Для нас эта дата — память о защитниках Родины, о наших старших, которые, проявив мужество и героизм на полях сражений, совершили великий подвиг. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 75 шықәса аҵра амш аназгәаҳҭо, иаҳгәалаҳаршәоит аиааира ду аветеранцәа. Дара рхыԥхьаӡараҿы имаҷҩым здунеи зыԥсаххьоу. Уажәы ишәыдаагалоу анҵамҭақәа аибашьра ду иалахәыз Аԥсны аҵеицәа ирызкуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалага, Аԥсны аҵеицәа 55 000 инареиҳаны абџьар иаҵагылеит. Ҩнаҭацыԥхьаӡа афронт ахь ицон ҩыџьа-ҩыџьала, хҩы-хҩыла. Кындыӷ ақыҭанхаҩы Ҭамшьыгәла Кәтаа иԥацәа ахҩыкгьы, Сандра, Кьыстат, Давид, аибашьра иалахәын. Ҳазҭааз Тониа Лакәатаа-ԥҳа лаб иашьцәа рҭоурых лгәалалыршәоит леиҳабацәа илзеиҭарҳәоз аҟнытә. Лара лажәақәа рыла, асовет тәареи анемец фашистцәеи раԥхьатәи реидыслара ӷәӷәақәа рышьҭахь аишьцәа реиҳабы Сандреи уи ишьҭанеиуаз Кьыстати хабарда ибжьаӡуеит. Арратә архивтә материалқәа рҿы ишырбо ала, дара аӷацәа ирытҟәеит. Уи нахыс иахьанӡагьы рыԥсыбаҩ ахьыҟоу рыуацәа ирыздыруам. Хҩык ахьеицыргаз, саб-иашьаԥацәа хҩык ахьеицыргаз, аиҵбы даагәышьеит, егьырҭ аҩыџьа бжьаӡит. Егьырҭ аҩыџьа бжьаӡит, ари аиҵбы дааит, ара аус иуан, абзиара ҳәа иҳамбагәышьеит, аха рхәыҷы, рыҷкәынцәа, руаҭацәагьы икәаԥӡа иаагәышьон саб-иашьаԥацәа. Аишьцәа иреиҵбыз Давид иоуп еибганы аибашьраҿынтә ихынҳәыз. Архивтә материалқәа изларҳәо ала, иара дрылахәын Москва ақалақь ахьчаразы имҩаԥгаз анемец фашистцәа рырҿагыларазы аоперациа. Анаҩс деибашьуан ақалақьқәа Воронеж, Белгород, Киев, Львов рҿы. Иара убас далахәын Польша ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәылара. Аибашьра адәаҿы иааирԥшыз агәымшәаразы ҩынтә ианашьан Аиаҵәа ҟаԥшь аорден, Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден аҩбатәи аҩаӡара, Александр Невски иорден, аибашьратә лшамҭеи агәымшәаразы амедалқәа. Тониа Лука-иԥҳа илгәалашәоит, лаб иашьа Давид аибашьрахьынтә деибганы даныхынҳә ашьҭахьгьы, 25 шықәса инарзынаԥшуа арра амаҵзура шныҟәигоз. Данаа ашьҭахьгьы еиҭа Германиа, 25 лет еиҭа Германиа он служил там, уадаҟ. 25 шықәса еиҭа уадаҟ. Арагьы аус иуан, абри закрытый частьқәа рҟны аус иуан, абри военный ганахьала закрытый частьқәа рҟны аус иуан иара, ари иара иашьа еиҵбы. Аибашьра ианалага, Тониа Лакәатаа-ԥҳа зынӡа дхәыҷӡан, аха лгәалашәараҿы иаанхеит лан аколхоз аҿы аџьабаа шылбоз. Усҟантәи аамҭа цәгьазы аибашьрахь ирымгаз зықәрахь инеихьаз абыргцәеи аҳәсеи ааԥсарак ҟамҵакәа уахи-ҽни афронт азы иаадрыхуан аџьықәреи, ачаи, аҭаҭын, атунг. Сан есқьынгьы аплан лықәын. Ачаи, аҭаҭыни уи аҟаҵарақәа ҳазқәыԥшыз Аԥсынра зегьы ачаи ҳамамызт, есқьынгьы ачаи ҿыхра, аҟанҷ ааӡара, ақыҭаҟны дара аџьабаа. Аибашьра ду ашьҭахь, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан зыԥсадгьыл ахьчараз игылаз дрылан хабарда ибжьаӡыз Сандра Лакәытаа имоҭа Альберт Лакәытаа. 25 шықәса ирҭагылаз аҵеи дҭахоит абҵарамза 1992 шықәсазы Мрагыларахьтәи афронт аҿы. Ари сашьеиҳабы имоҭагьы ҳара ҳаибашьраан, ара ҳара ҳаибашьраан дыршьгәышьеит. Иаџьалгьы уи аибашьра иагеит зҳәаз, ой, дедушка рыцҳа иҳәахуан, рыцҳа, иара ари вообще, нас имдыруа, бас аибашьра шаҟаз зегьы ицҳа, иџьеишьон, рыцҳа, есқьынагьы. Иаргьы уи даналахәаша дцеит хәыҷык, Альберт хәыҷык аҵара ишԥеиҵоз, закәытә хәыҷы ҟәыҷҷан дыҟаз, даанхар, акы илҵуп ҳәа ззуҳәоз хәыҷы-гәышьан, аха ақырҭцәа рыԥсы нарҭеит. Иахьатәи аамҭазы 83 шықәса ирҭагылоу Тониа Лука-иԥҳа лмаҭацәеи урҭ ирхылҵызи рыла дгәырӷьоит. Лара 60 шықәса инарзынаԥшуа аус луан медеҳәшьас Аҟәатәи арратә ԥсшьарҭатә базаҿы. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаан иҭахаз лаб иашьцәа рфотосахьақәа кны, лмаҭацәеи лареи изныкымкәа маи 9 рзы ԥсра зқәым аполк рхы аладырхәхьеит. Ахәыҷқәа ирзеиҭалҳәоит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз реиҳабацәа рҭоурых, даргьы игәынкыланы ирышьҭанеиуа ирзеиҭарҳәарц азы. Аамҭа цацыԥхьаӡа зыԥсы ҭаны иҳамоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа рхыԥхьаӡара есааира еиҵахоит. Телехәаԥшралагьы санрыхәаԥшуа, саб иашьцәа сгәалашәоит ҳәа лҳәоит Тониа Лакәытаа-ԥҳа. Иалахәын иаақәаз рыцҳа, ара ателевизор аҟны инызбогьы рыцҳа, Аҭаԥҭар Қәыдраҭагьы рыцҳа, абзиарақәа Анцәа ирзыҟаиҵааит рыцҳа, ирбаз ираҳагәышьаз, аха урҭ избаз ихьынҳәыз уи бзиагәышьоуп, изымбазгьы рыԥсаҭа бзиахааит, бзиа иҟарҵагәышьари, аха уи сеибашьра Анцәа иҟамлакәа иахьакәзаалакгьы, иарбан ҳәынҭқарразаалакгьы, иарбан нациазаалакгьы, аибашьрақәа ҟамло Анцәа иҟаиҵа, аҿар аԥеиԥш бзиа рыманы, бзиақәа рыманы, аамҭа бзиа шәыманы Анцәа шәҟаиҵа, аҿар иахьакәзаалакгьы. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду агәырҩа знамҭаз ҩнаҭа ыҟаӡам. Афырхаҵара аарԥшны зыԥсадгьыл ду зхы ақәызҵаз аҵеицәа ргәалашәара еснагь хашҭра ақәымкәа иаанхоит еиҵагылоу абиԥарақәа рзы. Саид Џьарсалиа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалага раԥхьатәи амш инаркны усҟантәи ҳаԥсадгьыл ду Асовет Еидгыла ахьчаразы игылаз шәнызқьҩыла ауааԥсыра рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа еибашьцәагьы. Дәрыԥшь ақыҭантәи еибашьра ицаз рахьынтә рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит 125-ҩык аибашьцәа. Дара ргәалашәара ахьӡала ақыҭа агәҭаны игылоуп абаҟа. Архитектурала згьама ду ҳараку ари абаҟа аргылара иџьабаа ду адуп, аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны аиааира ду аҟынӡа уи иацыз ауадаҩрақәа зегь зхызгаз абри ақыҭа аҵеи хьӡырҳәага Виктор Қьаамын-иԥа Тәанба. Иара аибашьра далагеит 1941 шықәса инаркны. Деибашьуан 18-тәи ар иаҵанакуаз Тамантәи адивизиаҿы, аԥшыхәцәа ргәыԥ акомандаҟаҵаҩ иаҳасабала далахәын Новороссийск, Ҟрым, Дон, Кенигсберг уҳәа рхақәиҭтәра. Уаҩы иџьеишьаратә иҟоуп иара иааирԥшыз афырхаҵара. Убас аибашьра ахьынӡацоз ианашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорденқәа ҩба, Абираҟ ҟаԥшь аорден, Аџьынџьтәылатә еибашьра аорденқәа ҩба, шамахамзар имаҷӡаны иранаршьоз Богдан Хмельницки иорден, аибашьратә медалқәа ааба. Аиааира ашьҭахь инеиԥынкыланы 30 шықәса Дәрыԥшь ақыҭа ахадас, мамзаргьы усҟан ишырҳәоз еиԥш, ақыҭсовет ахантәаҩыс дыҟан. Аколнхара имиллионер ашьақәгылара иџьабаа ду алан. Иара абраҟа аус аниуаз арахь иаахьан еицырдыруа аполитикатә усзуҩцәа Никита Хрушьов, Фидель Кастро, Жорж Помпиду, Хо Ши Мин уҳәа егьырҭгьы. Аибашьра ду иалахәын Дәрыԥшьаа рҵеицәа, изымгьежьӡеит 125-ҩык. Рыгәҭа далагылан Виктор Қьаамын-иԥа Тәанбагьы. 1941 шықәса инаркны иалгаанӡа аибашьра далагылан, иӡбахә бзианы ирҳәон, аорденқәа иоуит, даныгьежь иԥсадгьыл ахь, иқыҭа аҟны астаршинцәа далырхит, ақыҭа дахагылан 30 шықәса. Абри ижәбо абаҟа иџьабаа ӷәӷәаны иадуп, абри Ленинград Монетный двор ҳәа иахьыҟаз дцаны, драцәажәаны, иџьабаала иааигаз ауп абри абаҟа ҳазҿыхшуагьы. Иҳәатәы лҵон, ипату бзиан, ауаа даара пату иқәырҵон. Иҟалап иара ибзоуразар, абра асасцәа ӷәӷәаны иаҳзаауан Фидель Кастро, Хрущев, Хо Ши Мин, иналҵны аҳәынҭқарқәа дуқәа аҟынтәи асасцәа ӷәӷәаны иаауан, дырԥылон еснагь, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаргон. 74 шықәса дшырҭагылаз Виктор Тәанба иԥсҭазаара далҵит. Аха ажәаҟны ишырҳәо еиԥш, уи иҭаацәа рганахьала ашьҭа ду аанижьит. Иара ихылҵыз хҩык ахшареи урҭ ирхылҵызи аныҳәаҩ ихы рыдиныҳәаларатәы иҟоуп. Хәҩык ахшара ҳраӡеит ҳани ҳаби. Зынӡа цқьа иҳагӡаны уҳәар иашам, аха еснагь ҳаб ауаа рзыҳәан иаҳа ҽынла, уахынла уск ыҟан, аҩны ламала даҳбаӡомызт, ҳани ҳареи ҳакәын иеибааӡоз. Иара Дәрыԥшь ақыҭа дуӡӡа иахагылаз асасцәа лассы-лассы асасцәа дуқәа рзаауан, ирԥылон, имҩаԥаргон. Иқыҭа ирацәаӡаны дазааԥсеит, араион ирацәаны дазааԥсеит, депутат Верховный Совет СССР девятого созыва ҳәа дыҟан, уахьгьы лассы-лассы ацара-аара аамҭақәа рацәаны иагон. Ажәаҟны ирҳәоит, ауаҩы игәалашәара изааигәоу, дыздыруа абиԥарақәа ргәаҟны иахьынӡаҟоу, уи иԥсы ҭазаауеит ҳәа. Абас еиԥш иҟаз зхатәы мҩеи зхатәы шьҭеи аанзыжьыз дреиуоуп Виктор Тәанба. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысит «Еицеиқәҳархап ҳгәаларшәара» захьӡыз онлайн-конференциа. Иара адҳәалан иааигәахо Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аиааира. Онлайн-конференциахь ицәырҵит ԥасатәи Асовет Еидгыла атәылақәа ирыҵанакуаз 15 арра-ҭоурыхтә музеиқәа рхаҭарнакцәа. Онлайн-конференциаҿы темас ишьҭыхыз, насгьы уи лҵшәас иаиуз ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭаҿ. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи изныкымкәа онлайн-конференциақәа ахы рыланархәхьеит. Уи аҟны ирымоу аԥышәа ду рхы иархәаны раԥхьаӡа акәын ҳмузеи цәырҵуеит атәыла рацәа злахәу онлайн-конференциа ашҟа. Урыстәыла, Белоруссиа, Аԥсны, Азербаиџьан уҳәа рмузеиқәа реиҳабацәа рхықәкы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз афырхацәа иаадырԥшуаз агәымшәара азааҭгылара акәын. Здравствуйте, здравствуйте всем. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы встречаемся накануне главного праздника для нас, для всех, Дня Победы. В названии конференции главная цель нашей работы, наша миссия. Музейными средствами в сотрудничестве и взаимодействии сохранить историческую память о подвиге многонационального народа, наших героев, благодаря которым мы сегодня живём, работаем, учимся, любим, мечтаем. Хаҭала Аԥснытәи амузеи ахаҭарнакцәа ражәахә азкын аибашьра ду аҟны аиааира агараҿы рлагала шмаҷым аԥсуа еибашьцәагьы. Заҟаҩы Аԥснынтәи аибашьра ицаз, урҭ рахьтә заҟаҩы ҭахаз уҳәа ирацәан иззааҭгылоз атемақәа. Убасгьы аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи азааҭгылеит Аџьынџьтәылатә еибашьра иазкны имҩаԥнагало аусқәа ртәы. Амузеи иалахәхьахьеит онлайн-конференциақәа, аха ҳара ҳарԥарцәа ракәын имҩаԥызгоз, сара схатә ҭыԥуаҩ Николаи Медвенски далахәхахьеит изныкымкәа, иҩынтәымкәа, ирацәаӡангьы, аха сара сзыҳәан ари аконференциа раԥхьатәи ԥышәоуп. Аихшьаала ҳәа рҭахым ишьақәдыргылозар акәхап, насгьы арҭ ҳара ҳдокладқәа зегьы хаз ҭыжьны, шәҟәны иҭыжьны иҟаҵахоит. Дара иҟарҵоит, дара ҳара иаҳзаарышьҭуеит. Иқәгылоз зегьы ражәахәқәа 5 минуҭк иреиҳаӡамызт, иааизакны онлайн-конференциа цон сааҭыбжак инацны. Ажәахәқәа рыҟаҵараан дасу иқәгылоз ицәыригар акәын итема иадҳәалаз афотоҭыхымҭақәеи апрезентациеи. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Стеԥан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 18 рзы иазгәарҭоит амузеи жәларбжьаратәи амш. Уи арыцхә инақәыршәаны есышықәса Аԥсны акультура аминистрреи амузеиқәеи еицымҩаԥыргоит акциа «Аҵх амузеи» аҿы. Аха сынтәа акоронавирустә ҿкы аҿыцәыхьчаразы ҳтәылауаа ирылаҳәо аԥкрақәа инарымаданы уи акциа мҽхакы ҭбала ауаа радыԥхьалара мап ацәкны даҽа форматк азалхуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аҭоурых уазхьазырԥшуа акциа «Ацха» амузеи аҿы есышықәса амҽхак арҭбаауеит. Уи хырхарҭала еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиднакылоит, убри азы амузеиқәа иаздырхиоу апрограммақәа рыҽрыладырхәуеит хыԥхьаӡара рацәала аҭааҩцәа. Ҷыдала иазыҟаҵоу апроектқәеи апрограммақәеи аадырԥшуан ҳара ҳмузеиқәа, аҭааҩцәа ирылшон урҭ рхы рыладырхәырц. Иаҳҳәап, аҳәынҭқарратә музеи аҿы имҩаԥысон аетнографиа азал аҿы ақәыргыларақәа, аԥсабара азал аҿы ахәыҷқәа рзы имҩаԥысон аинтерактивтә хәмаррақәа, аԥхьарақәа мҩаԥысон Гәлиа имузеи аҿы. Ҷыдала иазырхиоу аекспозициақәа «Ахьӡ-аԥша» амузеи аҿы Владислав Арӡынба ихьӡ зху имҩаԥысон. Арҭ ашықәсқәа рыҩнуҵҟа акциа амҽхак аҽарҭбааит. Шәҩыла иаҭаауан, атемақәа рҽырыԥсахуан. Ҳаргьы даара ҷыдала уи ҳазнеиуан, избанзар ари адунеи зегь аҿы имҩаԥысуа акциа хықәкы хадас иамоуп амузеи усзуҩцәа, амузеи аколлекциақәа, амузеи ҭыԥ хадас иааннакыло акультуратә ԥсҭазаараҿы убри аӡыргара. Акоронавирустә ҿкы аламырҵәаразы Аԥсны жәлар ирылаҳәо акарантин инақәыршәаны, сынтәа иӡбан акциа аформат ҿыц ала имҩаԥгазарц. Убасала, ауааԥсыра ироуеит алшара амассатә информациа ахархәагақәа рыла амузеиқәа иаздырхиоу авидеонҵамҭақәа рыхәаԥшра. Ҳаилацәажәан амузеи анапхгаҩцәеи ҳареи, убас иҳаӡбеит ари акциа сынтәа авидеоформат ахь аиагара. Убри аҟнытә, мышқәак рышьҭахь иааҳартуеит акциа, авидеоакциа, уи иахьӡхоит «Експонатк аҭоурых». Убри акциа хықәкы хадас иамоуп, ҳара ҳмузеиқәа, ҳҳәынҭқарратә музеиқәа хԥа рхы аладырхәоит. Иарбан ҟәшазаалак амузеи аҿы иҟоу, зегь раҵкьыс аинтерес злоу аекспонат аҭоурых аиҭаҳәара, аинтерес зҵоу афактқәа раарԥшра, ателехәаԥшра, ҳара ҳсаит аҿы, иара убас егьырҭ аинформациатә хархәагақәа рҿы иӡыргахоит, ирбар ҟалоит авидеороликқәа, нас тема-темала иаартны уахәаԥшырц улшоит. Акциа «Ацха» амузеи аҿы мҩаԥгахоит амузеиқәа хԥа рҿы: Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи, Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи, иара убас Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә ҩны музеи рыҟны. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, маи мза 8 уаха ҵхагәаны инаркны уаҵәы ахәылбыҽха 20 сааҭ рҿынӡа Аҟәа ақалақь ахәҭак ӡыржәда иаанхоит. Аӡымҩангага аршеиратә усурақәа ахьаҭаххаз иахҟьаны. Аӡы аанкылахоит Ажәытә ҳабла, Лечкоп, Колос, авокзал, аџьармыкьа, иара убас ақалақь аҳаракыратә ҭыԥқәеи ВИЕМи иахьрыҵанакуа. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит уахынла, анаҟә илеир алшоит ақәа. Ҽынла адыд-мацәыс зцу ақәаршҩы ӷәӷәа ауеит, иара убас џьара-џьарагьы акырцх леир алшоит. Уахынла 9-14, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.